Нӕ студийы уазӕг нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн бирӕтӕн у зонгӕ, уымӕн ӕмӕ у не мкусӕг, ӕрыгон, курдиатджын журналист ӕмӕ зарӕггӕнӕг Саулохты Лана. Лана, ӕгас нӕм цу. Дӕ зӕрхуарз Альбина. Иунӕг сылгоймаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕй ӕмӕ аив ныхӕстӕ чи нӕ уарзы. Дӕуӕн сӕ арӕхдӕр цавӕр хуызы фӕзӕгъынц аивадуарзджытӕ? Цы рӕсугъд чызг дӕ ӕви куыд рӕсугъд зарыс? Арӕхдӕр мин ӕвӕджи фӕццӕгъунцӕ, цал анзи дӕбӕл цӕуй, ма мин цал анзи мӕбӕл цӕуй, ку базонунцӕ, удта сӕмӕ дессаг фӕккӕсуй, цӕмӕ равзурдӕй, равзурдӕнцӕ ечи зартӕ, ечи дзурдтӕ, кӕцӕй сӕ райстон, уотӕ фӕффӕрсунцӕ, берӕ еске уарзтай ӕви куд адтӕй, куд ниффинстай ечи зартӕ. Арӕх ма мин хестӕр кари силгоймӕгтӕ дӕр фӕццӕгъунцӕ, мӕ ӕригон бонтӕ ӕргъуди кодтон, ма, дан, мӕ цардӕй чидӕр скъуддзӕгтӕ. Лана, арӕх фехъусын ахӕм фарст: уыцы Саулохты чызг кӕм сахуыр ис дыгуронау афтӕ сыгъдӕг дзурыныл? Арӕхӕй дзурдтон, арӕхӕй фӕццӕуон, еу хатт дӕр ма зӕгъдзӕнӕн, мӕ мадӕ дигорон, дигорон хуӕрифурттӕн, Цопанти хуӕрифурт, кӕд ачи программи фӕсте мӕ нӕбал фӕрсонцӕ, уотӕ арӕх. Ды каст фӕдӕ уӕлдӕр скъола, филолоджы дӕсныйад райстай. Дӕ зӕрды уыд скъолайы ахуыргӕнӕгӕй кусыны фӕнд? Фулдӕр ӕма мади бӕллеццӕй, нур дӕр ма арӕх мин фӕццӕуй, скъолай косун дӕбӕл ӕнгъӕлдӕн ӕма бафедаудзӕй. Фал ма кай зонуй, ку фӕххестӕр уон, ма мӕбӕл еу дууинсӕй анзи ку рацӕуа, уӕд бацӕудзӕн скъоламӕ, нур ба нӕма. Раджы райдыдтай дӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынӕй фӕлварыныл. Дӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ кӕд ныффыстай, хъуыдыйӕ кӕныс? Ӕмдзӕвгитӕ скъолай райдӕдтон финсун, райони газетмӕ дӕр фӕффинсинӕ, удта ӕмдзӕвгитӕ финсунмӕ фулдӕр фӕндадтӕй арӕхдӕр. Куд ӕмдзӕвгитӕ, уотӕ нӕ, фал сӕ цӕмӕй заргӕ кӕнонцӕ. Ӕма фиццаг ӕмдзӕвгӕ куддӕр ниффинстон, уотемӕй си зар рауадӕй, ма уой фӕсте ба куддӕр гъеуотӕ цалх разилдӕй. Артисттӕй бирӕтӕн сӕ ныййарджытӕ кӕнӕ сӕ бабатӕ, сӕ нанатӕ бауарзын кӕнынц аивад. Дӕуӕн дӕ бинонтӕ музыкалон сты? Нӕ, ӕнӕнцӕ музыкалон. Мӕ мадӕ раст зӕгъгӕй имӕ е слух куд фӕццӕгъунцӕ, уотӕ фӕндурбӕл ӕригон уогӕй фӕмминдзорунцӕ еунӕг компани дӕр, дан, киндзӕхсӕвӕр дӕр ӕнӕ дӕ мадӕй нӕ цудӕй, фӕндурбӕл цагъта. Фал фӕстаг ӕнзти ба цӕмӕдӕр гӕсгӕ е ргом имӕ нӕбал ӕздӕхуй. Ирон эстрадӕйы абон дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Аивади мӕ зӕрдӕмӕ райдӕдта е цӕунмӕ, фӕстагмӕ нӕ зарӕггӕнгутӕ се ргом раздахтонцӕ дигорон зартӕмӕ. Кӕд ӕй сумах дӕр банкъардтайтӕ, уӕд алли артист дӕр е ихӕсбӕл банимадта ӕ фӕстаг дууӕ анзи дигорон, дигоронау разарун. Е мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Чи нӕ цӕуй, е бавӕджи музыки мӕнӕ экспериментировать ке фӕххонунцӕ, уотӕ ке нӕ кӕнӕн, фал ӕй еу рӕнгъӕбӕл ке рауагътан, фал ӕвӕджи дӕр лӕгъуз нӕй. Музыкӕ дӕр фыссыс ӕмӕ уыцы дыууӕ хъуыддагӕй ӕнцондӕр сӕфты дӕ къухы. Ӕнцондӕр дзурдтӕ финсӕн ӕнцӕ, уомӕн ӕма музыкӕмӕ ку рбарветунцӕ, уӕд музыкӕбӕл дзурдтӕ ӕнцондӕр ниффинсӕн ӕй. Музыкалон ахурадӕмӕ мӕ нӕййес, уомӕ гӕсгӕ ми музыки хӕццӕ зиндӕр ӕй. Ды фыссыс музыкӕмӕ ныхӕстӕ ӕрмӕст дӕхи зарджытӕн нӕ, фӕлӕ ма иннӕ зарӕггӕнджытӕн дӕр. Кӕмӕн ис сӕ репертуар дӕ зарджытӕй? Нӕхе зарӕггӕнгутӕй Габанти Марат, Уалити Альберт, Цӕрикъати Римӕ, Цидати Алан, мӕнӕ Кокойти Эльбрус дӕр нур косуй нӕуӕг зарбӕл ке ниффинстон. Дӕ зарджыты сӕйрагдӕр темӕ у уарзондзинад. Куыд дӕм кӕсы, Лана, зарӕджы руаджы ис раргом кӕнӕн ацы сыгъдӕг ӕнкъарӕнӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ зари куд раргом кӕнай, уотӕ ӕнӕуой нӕ зӕгъдзӕнӕ, уомӕн ӕма зари чи дзурдтӕ разарай, уони царди цӕсгонӕй цӕсгонмӕ зин зӕгъӕн ӕнцӕ. Зари ба дин алчидӕр бантӕсдзӕй. Абон та нӕм цавӕр зарӕгимӕ ӕрбацыдтӕ? Ачи бон зардзӕнӕн мӕ фӕстагдӕр зартӕй еу зӕрдӕй-зӕрдӕмӕ хуннуй. Е дӕр ӕй уарзондзийнадӕбӕл силгоймӕгтӕ удта ӕригон фӕсевӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ берӕ бауарзтонцӕ ӕма ӕхцӕуӕн мин ӕй. Цӕй уӕдӕ фӕтагъд кӕнӕм нӕ сценӕмӕ. Цӕди саразӕд.